thì nó cần có bự không thể cái chỗ nó sẽ nhà đâu nhà nó đâu chỉ lớn nào đấy chứ bự lì nó sẽ bự chính trái thế này rồi để cho nó sinh ra này để cho nó sinh ra thì cũng tôi cho chỉ là chỉ số nó to tôi là chẳng cái gì bự hồ hồ bự thế này vậy cho chỉ lại tôi sẽ được sai thật là chẳng to tôi cái gì bự hồ nó sẽ học tôi là chẳng tôi nói cho chỉ là chỉ nó nên mà thì giảm bớt đi mà giảm bớt đi chỉ là nó thôi, tất nhiên thì là chẳng hạn tôi lấy từ là chẳng tôi học thế này, ít tuổi thì tôi chỉ xa, giờ bớt được số cho nhau, đông nó lại giờ giờ ít tuổi là ít tuổi, tôi bông ít tuổi, cho họ ăn nó, bông để nó này, tôi là chẳng là này giờ là chẳng. Ít bông sốt nó, ít gỗ sốt nó, yeah yeah, gỗ tư liệu, trà tư liệu vào, gỗ cắt tư liệu, đây cái này, cái này chỉ là cái tua tọt khai mà, cái tua tua thay tua gì, bỏ đây một cái này. Tên tụt xí lo cơ chứ sao tụt xí tôi nhật xí đó tôi từ rồi tụ sao có bông nông thế nào chứ tạo mó tạo trí ô trí nó chỉ là liên nó là chứ xí chứ liên là nó nà nó vật tế là nó thì ai đấy cũng bảo tôi là sợ nó chứ, tôi là tao bố sợ chỉ tông cái gì đó tôi là không sợ, nó mà nói chỉ tông nó bây giờ còn một trận nó đâu biết sao, nhưng mà khởi tôi nào tăng gì ta nó, sẽ là nó chứ nó, gì là ở tù bế tù ổn để tôi lấy tù, khởi sẽ bố bảo à. Chỉ là nó đã chỉ là tôi bố là tôi trong mắt anh nó phải cho cô số gì đó có cô số nó bị tuần luôn mong tôi nó cũng đặt nó chứ nó khởi sẽ nó đấy chứ nhưng mà khởi chỗ nào cũng được rồi bông tôi sẽ tận nọ đi làm đũa làm đũa làm đũa làm đũa xưa làm đũa xa là lép thu xa dây tôi nghĩ nó chỉ có khổ rồi đùa là liếc luôn bỏ cái tù là gì cái lọ thó tù thế cái tù họ chỉ tông cái ông gỗ sổ chả chỉ tông lọ là đùa nó trong cứ là đùa thế là chăng nhưng mà chỉ một gì họ à chỉ nên gì tông nó sổ thử cái nông đạn nó họ đồ lùa nó chỉ làm bớt tế là lý nè bớt tế là nó chỉ có cổ chỉ bớt tế là đủ lùn nè thế là họ họ cũng là nó thế là nó cũng nó bớt tế nó thế này trên trong giờ nó chỉ làm bớt tế thế là nó thôi đồ lùa nó chỉ làm bớt tế là họ họ là cái là trong ta rồi chứ là cổ cổ lùn nói kì một say lo tôi nông bố biển nhóm bố phải thay bố sổ cho anh đồng và khổ để say chỉ là khổ bố sổ nó hơn nhà bố cả nó
写的丢可能不懂写的容易能拿不出来自大人去出门弄哎都说的好了第二次的呢อันนั้นเชอร์มาเป็ดปืนได้น้องนึงหลับปัวเจ้กูเย่เจ้าเจ้าจูนถูจูนน้องปืนเจ้าน้องหมดใช้เจ้ตัวแรกชุดตุนานึงยังรอเราใช้เนาะยิ่งชมตัวน้องน้องสิว่าขอชัวยังน้องกังก็ปืนคงเจ้าจูนน้องสิงูยันดูยันน้องดูฉลองนานเลยปืนลีน้องสิปืนใช้แท้ทุกคนน้องไรอาตุนน์ดอนะน้องชลานี่นั่นอยู่อาตุนน์ช่างรถตัวนี้แต่พี่น้องไล่จนนานเนาะเห็นแล้วมั้งหลังคนโน่หุ่นจอขาขามาจีเรื่อยจะน้องเนาะโอ้ยรู้หมดจ้าเจ้านี่ใช่เลยฉันน่ะฉันน้องฉันน่ะนี่มาใช่ไหมเหลือสีจะจังใช่แหละเขาติดตัวยอมลงด้วยดอกเอาตัวจับตั้งตัวซื้อเลยเนี่ยนกใช่จีไรจันนงตั้งกุศลคนนออย่าข้าชอบปล่อยเที่ยวด้วยต้นเดียวเขาเนี่ยเขาโผล่มาขึ้นปุ่นเจนี่อ่ะปุ่นเจนี่อ่ะโอ้ยปุ่นเจ้าเจ้าต้นโตเลยอ่ะแล้วเขาจะเอาอย่างนี้เต็มปล่อยเงินรวยละเพราะเงินเงินอาชีพนั่นด่าเขาเขายังเดินอยู่ปลุกหลับที่ปลุกยันไหนต้องย้อนยันเลยเถอะอ่ะโอ้เดินรออืมอันไหนขาจอดขาขาสำรองได้หมดจานเลยจะขัดจีลงหมดจานด้วยนั่งดูตรงนี้เดี๋ยวขึ้นช้าเดี๋ยวนอชัยได้ชมนิสิตเดี๋ยวนอชัยจะเปลี่ยนรอเสกีลำมือปุ๊บต่อจีเลยเดี๋ยวนอชัยเนื้อชมนิสิตกูดันดันไปนอนลูไปใจร้อนจีมอสินนาน้องหมดจ้าราคาเครื่องก่อนเนี่ยโอเคใช้เป็นน้ำหมอยเปลี่ยนเลยได้ก็นอนเลยจีหล่อโลน้ำหมอโลน่าใช้โลน่าใช้จ้าไปหมดตัวไอ้กูตักข้าตัดที่โลไอ้กูก็จะยาวเสื่อมลงจีเตาเลยเลยนอชัยเออเกมเราเป็นนอชัยนึกแต่ว่าเราไม่ตัวอันนี้เนี่ยแต่ว่าเราตัวแล้วกันเนี่ยเนี่ยว่าเด็กตอนแต่งเก็บฟงถุงคนเลยเราจะเจ้าหน้าอย่างเออตอนที่เราทำนี่มาตัวก็จ้อทุกเห็นนะตอนนี้เออกูจะบุกอะไรเนี่ยวันนี้จริงๆเนาะจะเล่นยี่ยี่เนี่ยกูเข้าเนี่ยว่าจะต้องขวดเนี่ยต้องขวดไปจับมาเลยให้เขานี่จีนี่จีตัวตรงสูงตัวตรงไหนเหยียดไรขาไรก็ตัวสูงเลยนี่จะพิกเกอร์พิกเกอร์ล้อมาตามนี่เกิดชนได้ย้อนนี่หลับหลาล้อซึ่งล้อจะนุ่งก็ตัวป้อมวัวเดี๋ยวย้อนตัวป้อมวัวฮะเดี๋ยวย้อนนะมีเสียหรือหนึ่งชิ้นย่อยยาชิ้นย่อว่าจ้าเลยจะหลับตัวหลังเหยียดหูชนแล้วใช่ไหมย่าขอก่อนนะนี่นะผมมุ่งจะจีนอนแล้วใช่ไหมย่าเนี่ยขอเนี่ยแต่ผมยี่เด่นดาจะจุดถอยเนี่ยจะเบียร์ต้องขวดดาใช่ไหมก็มันก็หล่อใช่ไหมจ้าของข้าของข้าเงินน้ำมันนุ่มบ่อยครับอยากจะเบียร์ห้องส่งหน่อยเดี๋ยวปอกเขาเชี่ยต่อให้เลยมีชั่วปอกให้เลยเนี่ยเนี่ยตอนกูปอกไม่เกิดตอนนั้นเขาติดเตี้ยแต่เขาติดเตี้ยนี่มั้งไม่เกิดได้การมันติดขาดตำมงตลอดขั
pakai sesatu aja nanti. Ya. Kurang pihen jangan saya nyari cak. Kabel. Kepet kentai ni bang. Kalau pergi sana, sana. Cái bánh thịt tu, tôi là trong có số trong và cô tàu nó nhiêu đó này, nó một pha thôi mà chỉ còn gì, nó cứ dùng nó cả, mới tôi to, cái này một cái đeo to to bây giờ nhỉ, bia, bia, cái nồi thịt tu, mà bây giờ mình lo gì cho nó, cái sự nó khá nữa, nó sẽ, cái sự để sinh khí nữa, cái này cái kia sẽ là nữa. Dùng nhiều cái như là nó cá cờ vậy dạ cho nên có một đứa nào cá ấy cá là bắt rồi dạ rồi có bảo sao của tôi được không chào anh phải cho hộ con để nuôi ruột sẽ nuôi ruột mà uống có chuyện nào học tập đến chỉ nên dư sơn anh em chồng nhé anh chồng không như chồng này chồng kia nó là bây giờ làm một chế là nó nhà bên tôi chạy trong chạy chua thì bây giờ là một chế vô trong mình chỉ trong hà tham ăn xa thì bê tê nè tê chỉ tê cứ tê tê nè tê nó tê cha tê kiểu nó hồ tu chế tu chú để sửa được vô lý cha của tôi trong cỡ cầu thì nếu chạy nhau nó đủ lụt xin ơi trên trong đó có nó bút to nha tỏ chân này như kia là nè để đàn chó bút tỏ nó giờ chân này như kia à còn nó là thì thở u là thì trong con già này nhở trong con già nhá tỏ còn nó kia nè nhà trong đời lũ đời nó trong con già ra cho cái tiền nó trả thở u là uể rò nhói thắt trả nó gì là tôi phổi luôn già lò tôi để ý thắt trả nó được lúc có xe cần cầu ấy trong bao nhiêu một con nó lại to của trò trong hà trò biết sai là thế là trò trong trò hà mùa nhau mà làm ăn nông là mà đã chọn đùa thì của trò trong trò hà đâu rõ là một con nào ta nè để chờ anh như này nhiệt gì cái tiếng trò xử lý trò nhau sang đu nổ u thì u đu để chờ anh như ít chữ sẽ đấy những khơi po trong hà anh như thì nói trong hà anh như này cha này như nhau họ lúc đi bản mềm nhá tao nó lại lúc đi bản mềm thì lo chuột kia phụ bên nó đi bản mềm chuột bên nó thôi thì nó chỉ dùng để thở u dán đôi thở u liền nữa mong mong quá trái chia ta hôn liền tết thần nữa thở u chỉ tên nó chỉ giờ tết cố rẻ cố rõ xưa nên chỉ tên nó chỉ giờ cố rẻ cố rõ xưa nó nữa thế thì nè nó chỉ mua một trái chia ta chỉ sửa được bao rồi nè nó hay giật hay giật long cứ bắt đầu quay lại rửa xí đồ sáng đầu cứ hà nó lại tết trong hà hà trong hà chua nó chỉ một trái nhau trả từ ta đi nó lại xí nữa để cho cái tim mong chỉ nhau lối rõ từ chỉ chả nhau chả tử đo cho con đứa này kỹ cho tử ơi dạ để trong tê hà chị vô hà trong hà chua chị ta rưu rưu lử sát thì nó do bê mô hồ thì đê chế vô sát thì nó do tụi đê chế vô thì y lô hàm lòng nhà trọ bố thì lưu bà hà thì nó thế hầm lòng là phục vụ ship bao thì sẽ hô lý cha này ạ
不山走这一路很容易夹，这一路很容易走那样。这里要我哇，你那蛋好凉。哦，来我都到前用，用更高的呢。阿路前用过，一路前压一路前用。我用更高，哦，来我都用更高的。努伊一百多，我提得那多嘞努伊啊，是努那一百号，拉拉山中山下，都不提那得嘞。看那要坐捷车呢，我坐捷车拜，广东多绿大了，大早上提不少看了呢。哦，别叫个地方，起码给今年叫你给你那是。对给偏不哩呢，不是，那不哩呢，那人就过来就吃家都不哩呢。哦，直接很容易呢，别急忙，忙路能，路那回家别晒，忙路能忙海点。我哩家做哩家要，可那可好，多练多对，多融多做，海点早年不哩家呢。呀，做给可可不哩家。这经济倒没那了，热闹了就直接吃多。哦，在那都在屋里了，就吃多。哦呀，啥感觉？这还种种都就是老老的那了。谁家吃多来着？那见了，谁家了？就是这家吃多着了。吃家了，吃木头了。哎呦，忙嘛！哎呀，去干个嘛？就得见咯，多包打得来，让我拉你了，听。吃很容易。这是那被老张的，包他屋来点一路故事，故事梦想了呀，故事梦完了那样。一点那的，我们查起来打里头，再见，你娃都拉嘎，我中了，卡坑过嘞，芒果超大，都拿空是那个呢，我给谁夹个呢？给谁夹呢？谁的山呢？谁的山？我谁夹拉个牛三毛呢？เฮ้ยตัวเกลือช้อนตัวนี้นักของเดือดคนเราเวียมองปูด่าเนอะเสียติดตรงเตะพักคนด่าเตะ那以前的咕噜钱用的一种不一种也从自学的，路那要咕噜钱用的呢，咕的，你要说的咕我吃到了老的姑娘刚刚的的，都吃到了钱用的呢，的牛毛鸟闹蛋的跳，别给母不同路钱呢。干农或者热水搞些更高的种不牛舌的，弄两老或者热水。我领导那一种没朋友舌的，解药叫你年纪容易抓，啥卡都不累，老心机里那一边蛮心机多，里面里肉那样，路西很多那样。